Please o, I wan ask, why some fans dey get coconut head? See, Yul Edochie beg una make una no dey insult am again, make una no dey send am death threat, make una hold una insult. But some fans wey get coconut head, wey dey meant for head, come still dey go this man page dey insult am. Jeez, this is crazy. Like, you will tell someone, "Stop doing this thing," and the next minute, the person will still go back again and repeat same thing you want him or her not to do again. Please let me officially welcome you all to this YouTube channel. This is Gist Monger, the latest aproko giver. I dey give aproko, I dey give entertaining gist, premium gist, juicy gist. Okay, all you need to do is to subscribe to this YouTube channel to become part of this family, and also turn on the bell icon. Please, once you turn it on, you'll be getting alerts of my videos. Each time I put out any new video on my channel, you'll be the first person to be notified. So, I carry better gist come this time around. Still on Yul Edochie matter. I don't know what to tag this episode. I don't know if it's episode 100, but you see this matter, we die for this matter. As for me o, I go deep, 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 deeper. No, I no go gree o. We must finish this violence. Okay, we must finish this matter. So Yul Edochie posted a beautiful video on his own Instagram page. Now some people come talk say, "Mba, we no go gree. This man, we must troll you. You see, every day by day, we'll keep reminding you of the mistake you made. Mba, we no fit leave you now. We no fit leave you even soonest. We are going to remind you on daily basis how you fucked up, how you cheated." Hey, these people, they no get chill pill. In fact, if you go to his Instagram page, you go dey see numerous kinds of insult wey they dey yab this man. For only Yul Edochie page, na you go learn different kinds of insult. You go see insult wey pass another insult. Ah ah, kí ló dé now? This man don come out beg una. In fact, he use curses follow una, say, "If you curse me, if you threaten me, that threat go follow you back times 10." But still, una get coconut head, still go back to his page, come dey insult am again. Before I go read some of the comments they dropped on his page, I wan ask, abeg, wetin una wan make this man do? He don make mistake, okay. Wetin do you want this man to do? He don move on, say he don move on. So the only best thing for me o, the thing wey he go do be say make him dey lock him comment section, because ah ah, the insult plenty o. The insult no be here. Please make una dey take am easy for the kind insult wey una dey insult this man. Some of you still go to Judy post where she put out an advert for her film production. Una go sit there, go insult am. Come talk am say, "No, you no fit recruit any person. Nobody can act under you. No, you will make that person to become a wayward person." Ha ah, kí ló ṣẹlẹ̀? Wetin dey happen? Why una go dey talk this kind thing? Una come talk say, "No, no train anybody." Na so you go convince the person, that person go become the third wife to Yul Edochie. Some comments wey I read for Judy post, e dey somehow o, e dey somehow. If you dey do this thing, abeg, make you take am easy now. The match break sometimes. No dey yarn anyhow, no dey talk anyhow. Abeg, abeg, make una dey take am easy. If you wan insult person, make una take am easy, calm down. This person said, "Odogwu, you resemble Okpogiri here o." So then this person dropped this comment, "Sorry, but your post dey be like a mumu man under spell." Honey Kitty Official wrote, "That is why KOK didn't tag you during that level videos. He mentioned and appreciated everyone, but didn't mention you because he knew you were a mess and you started crying, begging him indirectly to mention you." So this person dropped this comment, "@Yul Edochie, what are you feeling like? Get out. Your voice no dey rock again. You dey overdo am, yeye man, heartbreaker." Then Ricky wrote, "Yeye president, go and see how Obi Cubana treats his wife. All your own na title every day." Julie wrote, "Odogwu wey dey fuck up." All right. Person stated, "Senior bro, Yul Edochie, the kingmaker. Na only me dey support you for this your marriage thing o. Your followers dey want kill me online." This person wrote, "Who's fine? Says who? Filter, yeye voice." Yeah. Then this person wrote, "Abudike, abeg, if you get an Igbo person, make the person interpret this last comment for you." I saw all these things and I said, let me bring it here and share with you guys. If you enjoyed this video, don't forget to subscribe. Don't forget to turn on the post notification. This is Gistmonger. Till I come your way next time. Take care and bye-bye.